Agl auto ei la pli impurtonta invenziun del vegnavel tschentaner, ei la maschina che nus il pli datier emozionalmein, corporalmein, cun sentir fascinaziun. Tons han schau fotografar cun autos, ein sesi sissu, han tuccau en els. A quei datti per buc in'autra invenziun. Negin ha schau fotografar cun ina gelantera, cun ina maschina da caffè ni in tschetschaporla. El Grischun datti oz tschenegeniv melli autos. Quei monta mintga secunda persuna in. Mo aunc tochen avon tschien onns era gl'auto ina maschina non grata, gie schizun scumandada. Gl'onn 1900 era la regenza grischun in scamond general di cun auto che cuoza 21 onns. In fenomen unic sigl entir mund. Inventau gl'auto als tudestgs Daimler-Benz egl onn 1886. El ei in object da lifestyle e simbol da status per glieud beinstonta els marcaus gronds sco Paris. Diesch onns pli tard eis ei emprem auto da veser en Svizra e tscheu e leu è el Grischun nua ch'el procura per mala veglia. Ins stoppi scumandar quei monster, siu tempo seigi canera e la porla seigi in prighel per animals e carstgauns. Naven dal 1900 val in scamondi cun auto sin tut las voias grischunas. Less ti traversar cun auto il Grischun, sto el schar trer quel dals cavals tras l'entir cantun. Ei auto ina maschina non grata tras a tras. Els purs teman per lur praus ad animals. Pels vitturins e per la viafier retica gest construida per milliuns sei auto ina concurrenza. Ed els turistichers pensan ch'els hosps maunchian pervia dalla canera e dal tuffien. Culs onns datti resistenza. El scamon general balocca. Gianina, ina votaziun dal pievel suonda l'autra. Tec a tec datti lubientschas specialas. Alla fiasta centenara da 1924 a Tron astga els hosps dalla Bassa vegnir cun auto. Turnond a casa han lur autos in plat cu els passan Rechenau. In cass per la dertgira circuitala. Lai schnegls vevan perfurau els pneus. Els malfatschents, els fegls dal salè da Tumein e dal cau-staziun da Rechenau. In onn pli tard, als 25 da zercladur 1921 es ei auto, suenter nov votaziuns, è lubius el Grischun. Ella scienzia discuorr'ins dad in europeisches curiosum. Ei ha pudau in autra regiun sil mund che la resistenza encunter gl'auter auto in scamond general ha cuzzau 21 onns. Quei ei segir enzatgi tut aparti. Ei ha denton era dau auters cantuns en Svizra, per exempel nua ch'i deva scamonds dad ir la dumengia cun auto. Ei ha dau en Frontscha, en Tiaratudestga resistenza per part era attaccas encunter automobilists, aber che quei ei iu aschi ditg ch'ins ha scumandau propi general agl auto segir enzatgei special sigl entir mund. Flurin Denoth deriva d'ina dinastia d'autos dall'emprem'ura. Siu tat Oscar Denoth, naschius 1891, marcadont da lenna, scriva historia dagl auto el Grischun. Dal 1919 han dat liber tschertas vias, tschertas parts in Grischun e meis bazegner d'eira il prüm chi ha tut a nüz ed es i e ha e ha fat l'examen dad ir cul auto. E i es uschea, el vaiva 12 chavals, quels ha'l vendü tuots, ha ramassà insembel tuot ils raps ch'el vaiva ed es i a Herzogenbuchsee e ha cumprà ün camiun da militar, ün Saurer da quatter tonnas. Quel cuostaiva quella jada 42.000 francs. E lura ha'l chargià sü quel quel camiun plain butschins da benzina, perche benzina in Engiadina nu s'es tschüffeva ingün. E lura è'l gnü da qua sü. E l'es i rivà fin a la Chasa Grischa a Cuaira e là d'eiran tuot ils signurs da la regenza chi tils spettevan. L'ha stü ir ün pa inavant ed ün pa inavo, l'ha stü far ün oter dad üna vart, ün oter da tschella vart e lura ha'l fat l'examen. E davo cur ch'el aveva fat l'examen, quai d'eira els 23 mai del 19 e sun its a festegiar l'examen aint il Hotel Stern cun üna buttiglia vin. Denoth compra immediat suenter ch'el scamon ei abolius in auto per far taxi. Vesend che clientella beinstonta ei avon maun els hotels vischinonts, slarga el sia flotta d'autos. El d'eira ün marchadant, el d'eira propcha ün hom furber. E ena quia in dus cudeschs, also quia n'ha ün del 26 e quia n'ha ün del 27 e schi's guarda qua ils predschs, be per dir uossa qua Vulpera, Bahnhof Schulz cun ün auto da ses plazzas 15 francs, ün auto da quatter plazzas 12 francs, d'eira quai vera predschs par ussa mai. Finida la secunda uiara mundiala importescha Oscar Denoth jeeps dall'armada americana e porscha turas da safari. Là avevan tuot els paraints, tuot els partenaris da las figlias, tuot ils chauffeurs avevan dad esser pronts e lur jevan a ramassar els giasts per ir aint in s-charl a vera sulvaschina. El era proprio ün pionier, el vezzeva hai, la, l'ha eir gnü furtüna, lessa dir, ma l'ha gnü ün grond ris-ch e gnü eir curaschi da far alch uschea. Sco piunier es ei clar che ses autos han bassas numras. Lura d'eira uschea cha el na leva pü els numers, perche cha in lündeschdi tuot chi gieva, ah, de not tü d'eiras in Val Müstair, de not tü d'eiras our il Tirol. E lura minchün saveva ingio ch'el es, ingio ch'el es in gir. E lura ha'l dat inavo quels numers bass e leva lura numers nouvs chi nu cugnuoschan pü a di not. Ferton ch'i marscha l'Engiadina alla fin dils onns 30, s'è il traffic d'autos ella capitala aunc surveseivels. In per paucs sco miedis, veterinaris e la polizia han autos. Apropos emprem auto da polizia da Cuera hanno 48 cumpra il marcau in auto d'occasiun. Quella da tongia pel president del marcau, per la polizia ad auters ufficials. Cu ei gl'index da 1934-31, quel ei specialmein detagliaus. Cheu vesin nus buc mo la nombra dal num e prenum che s'auda tier, nus vesin era tgei professiun che quella glieud veva, nus vesin la marca dagl auto, culla ei vegnius baghiaus, vesin aunc els PS. Era moda quei da melli tschien nombras, ins sez in pau da tutta glieud. Miedi secapescha biars, nus vein per exempel cheu in da il miedi Nietlisbach da Zuoz ch'eins giu da Baker cun 28 PS, cusonz Alfred Kaltenbrunner da Tavau veva in BMW cun sis PS da taglia, also in auto bia bia pli pign. BMW veva era il prestige chi ch'ins giu da Baker veva sias uras. Also cheu vesan schon i vegn fatg ina distincziun sociala, chi ha in auto grond, chi ha in auto ferm, chi ha ina marca da pli grond prestige ch'in auter. Interessant, fascinant al medem mument è che quei schasse fotografar cugl agen e cun in auto jester. Quei in muster ch'ins sa observar naven da 1920 tochen oz tra tra giuven e vegl, jau da totas mistregns, autos privats, autos da posta, autos da vitira. Ad ei in muster ch'ins anfla en autras spartas, per exempel pilots che lain fotografar cun lur aviuns ni el, el cavalcader a siu cavagl, also exempels historics ch'in pli vegls è ni che van parallel cugl auto. Quella fotografia ch'ella vainsa fatg enturn ils ons 1950, quel era igl auto da meis bap, quel era ün BMW model 1936, ch'el veva cumpro en terza occasiun. per 2000 francs in 1948. Questa la fotografia sun ia. Io varò gì là forsa nouv, diesch ons uscheia. Al bab da Romano Plaz ei negoziant e furnescha auas mineralas. Per ch'el seppi transportar ils seras, baghegia el entuorn siu auto aschia ch'ins sa prender naven el tetg. Cul cabriolet fa els Plaz era excursiuns. In viadi pli lung ma regorda cun bab chi chanis eneda se in 1952 a Porclas a vurdar a se Villa, Villa in Lumnezia a vurdar il teater da Porclas. E di sa c'era un bel di, aber che la veia da la Lumnezia era betg asfaltada, che era una, che era una veia normala da pucs. A si vischans nis giu, a nus eran tot alvs da polvera, perché che la veia era natural betg asfaltada. Quel ambleida betg. Also era schon excepziun. I maneci vevan co anche mez cerchenia, Steier, che aveva un auto più grond, a tot second eri allora ina famiglia u l'otra chi diceva, oz dumandainsa sch'el gniss dumengia cun ox in viadi fin a San Murezzan oder fin giu Cuira. Oz es taxi, u Pulitas aventuras ein els viadis da scola, sco quel cu el essen ella Tumliasca a mirar chistials. Cun auto. Aber che auto era quel? Quel era il camiun da Peterelli co dalla garage. Allora c'eran se tots davos il camiun, scu quel ci mettevan se la biestia più vot, era se che las paregs più otas per siertad. Aber cu c'eran se tots il camiun, han il detg oz è l'ora be bun e già invec, avan gi da gnir giu dil camiun ad ir a scoula a far quints. Quel era sto ün zicalin deprimont per nus. Quei che la collecziun dils meis autos han da, da pitschen, che es meis scazis, quel era schinumno Dinky Toys veva il num quels autos. I veva 80 autos in eda. I s'era mintgin cu chi va survegnir. Quel auto qua, quel era ün auto dils ons 40. Quel era ün Dinky Toys, quel dils pli vegls chi darò. Cun quel model, co veis schon ün model da quel. A quel era ün meis auto, quel dess be davent per nin pricio be. Quel qua per exaimpel è ün signal, quel vaia via. L'emprema eda ch'eran stos en giu Bellinzona, eran dis cun ün vaschin sen viadi, allora il cumprò me quel signal, diva ün nara plaschair, io avevo mai vi signals da glitsch, che era l'emprem. Co per exaimpel quel qua era, il era là anche las cursas da Maloja, Maloja Rennen, allora eri quels autos trumpf. Schibain chi va mai gì propi plaschair da quels renners da quel. A me eri piuttost uschea autos normals, la posta oder Els autos accumpognan nus schon da pign ensi, nus creschin gia si cun autos ed entuorn autos, nus vegnin socialisai aschia, nus vein els emprems termagls che nus vein ei stedi autos da termagls, nus mirein serias sin televisiun, films, nua ch'i va biaga per autos en rollas spectacularas. Ein Auto, ein Computer, ein Mann. Knight Rider. Esser es denton il sport d'autos che renda propi attractivs e populars agl auto. A quei schon els onns 20-30 cullas cuorsas. Tut quels quera els biars che veva buc ni aunc buc in auto han siu prender part da quei mund automobil, saviu vegnir en quella febra da cuorsa. Els che fan cuorsa en ina situaziun da cunfin, en ina situaziun extrema, en ina situaziun da risk. Lu è la fascinaziun dalla canera, also i dà per exempel la cuorsa da muntogna del Maloja, ch'ins sa che la glieud gieva, i halt schon fascinont dad esser o cheu sin in grep ad udir co quei rabatta, quei tun da quellas maschinas, da quels autos da cuorsa che filan dal pass si. Der Italiener Macchieraldo ist um einiges schneller. Er fährt rund 78 Stundenkilometer im Durchschnitt. Tot facturs che han han contribuiu alla fascinaziun del regl degl automobil. Igl 1950 han da melli persunas el Grischun sedisch in auto. Ella media svizra sei 31 persunas. Al dobel. Els diaris da soia moma declaran da chi che Pierino Casò dà soia pissiun pels autos. Eu vai cheu cul carnet, no che la aveva scrit si. Autos, welche vorbeifahren an unserem Haus in einer halben Stunde, Schleus 1934, auf der Landstraße nach Ilanz-Flims. L'emprim era in da tiara tudestga, in franzos, in dalla Hollandia, in dalla da Son Gagl, allora scrit si, Schweiz, in auto da posta, in Grischun, in da 15 era in Grischun. La mumma da Pierino Casot ha tredisch onns culla sesa sin scala ed umbra autos. Quella fascinaziun ed amur pigl auto parta la pli tard cun siu um Pieder e culs affons. E autos s'udeva schon adina tiella famiglia. E quel era avon casa, quei s'udeva sco il telefon ni, ni sai jeu tgei. Nus vevan adina in auto, also jeu sai buc, ja, nus vevan adina in auto. Il bab da Pierino lavura sco commiss per ina firma americana che furnescha ieli sigl entir mund. El tira graschs e tancadis egl entir Grischun e survegn mess a disposiziun mintga dus onns in niev auto. Per nus era quei naturalmein fetg interessant. Forse è da haver la speronza da survegnir in cert auto ch'ins vess giu bugen, aber lu buc survegniu forse. Ed è, nus vein dau il commentari lu mintga ga, ja, also quei, quel ei mens, na, na, tschel era bia meglier, pi bials ni pi, pi commodeivel. A mia mumma ha è scrit els diaris in commentari lu mintga ga sur da quels autos. Ah. Papa in Zürich neuen Wagen holen. Ungern tauschen wir den schönen großen weinroten Opel 1900 S ein, denn er läuft so gut und ist wie neu. Papi hat Kratz gemacht am Auto. Er ist traurig. Wir finden es nicht so schlimm. Questo in November 1981. Papi muss nun den Fiat verkaufen. Mit schwerem Herzen. Es geht uns allen so. Die Golf stellt Papi nun einen Wagen zur Verfügung. Papi muss sich fügen. Der Fiat geht an die Schlossgarage in Domadems. Wer wird ihn wohl nachher fahren? Zaco era quei schon bunamein in commember della famiglia, eh? Veva zwar buca gi bia, aber nus vevan, eh, savevan adina guder quei da dir cun auto. A Pierino sez, clar ch'el cumpra sco ch'el ha examen in auto e che tal ei er per el dapli che mo ina maschina per ir da dar tier bi. Jeu hai adina atgnamein giu schi eben quellas ideas e fixau ellas. Emprem auto vev jeu per exempel il giavisch da cumprar in Mini cheu. Cumprau vai lu quei Fiat cheu. È stau in Mini, aber buc exact quel che jeu vai lu. Also schi è questau va quei vinavon cun quella historia tamein adina puspei giu in giavisch, mintgaton vai lu cumprau exact quel, aber savens è in auter in semigliont. Quel cheu, quei fu stau Traumauto, avevo scrit si cheu, cumprau vai lu pi tard quel cheu. Il Renault schon buc grad aschi attraktiv, aber yeah, ün pau pi grond, pi, pi, pi bia plaz. Und cun quel mavan nus lu giu all'Italia sil camping. Ja. Aventura, libertad, euforia. Gl'auto transportescha buc mo glieud, mobein in sentiment da veta. Ins sa ir cu ins vul, nua ch'ins vul e cun tgi ch'ins vul. Els onns sissonta vegn igl auto pli favoreivels, adina daplirs san prestar in ed emprender dad ir cun auto. Mintga ga ch'jeu cumpravel in auto niev, schevan ils cudeschs star sper igl auto. Lu fagevan ina fotografia, quei termettevan ei adina nus. Jeu midavel mintga tschunconta milli a duas ga agl onn, pertgei ch'jeu fagevel varga tschien milli kilometers en en in onn. O lu vess giu bia autos. En tut vau giu la gara stosch 77. Vau comprau leu. 77 autos? Ja. In splin sin autos ha Barbara Darms gia da buoba. Ella fa soi baul in käfer e vesa in inserat ch'influenzescha sia veta. Allora è scrit Fahrlehrer, Fahrlehrerin, der Beruf der Zukunft. Allura va giau, ah, quei fuss tgei per mei. Allura va la fanau giu, alla motorfahrzeugkontrolle, cu sun gnida giu, han i marau tut tup sin mei, ha detg, haben Sie a garage daheim? Va dit, na na, aber jeu lessi ma saver tgei che tgei che quei drovi d'emprender quei. Aschia ha detg, el Grischun seigi neginas femnas. Ed aschia daventa Barbara Darms anno 64 l'emprema scolasta di cun auto el Grischun. Suenter tertgava adina, oh, quei vegn segir negins umens ter mei. Sco femna, lu va fatg in inserat alla gasetta ad gl'emprem di ei gniu 12 annunzias ad il bia era umens. Quei era bia aschia dalla vallada dalla Lumnezia ne dil la Cadi, aschia bia purs che levan emprender dad ir cun auto. Quels emprendevan bein cun dad ir cun auto, aber eran plitost plauns. Aber zaco ein i gnü tras tras igl examen. Ils umens emprendevan a suenter levan las femnas eh. Cu vevan fatg igl examen, sche schevo adina, uss steis ir persul, perche cugl um magari igl um dscheva ti stos vargar, ti stos ir pli spert. Alura vevan i nigin plascher pli da dir, a suenter calavan i, a suenter 20, 30 ons gnivan i suenter puspei e prendevan uras. Jeu ha bia taclau giu aschia dunnas che vevan problems cugl um ne schoc problems, quei era per me, jeu savess era scriver in cudisch sur da schi bia caussas che jeu hai udiu. Quei era per mei Aber jeu schevel mai vinavon tgei. En tut quels onns auda e vesa Barbara Darms bia. Oz datti tuttina bia scolaras sco scolars. In'ura che custava lu 16 francs custa oz 110. Ed oz, cu mintgin ha silmeins in auto a casa, vegn trenau cun bab e mumma e stagn culla scolasta. Quei mistregn ha fascinau mei naven da A tocca Z. Gl'auto schon è, gl'auto schon è. Lez ha fascinau mei adina, aber la glieud se dà alla glieud tgei. Jeu vevel mintga ga cu vai in examen vai jeu schi in plascher cu tgi vegn ora. L'emprema ga igl expert ha ina ga ditg a mi: Frau Darms hat die grösser Freude als der Schüler. Quei era per mei adina, quei ei mia veta. Els onns 80 succeda la motorisaziun totala. Da melli persunas ha in tierz in auto el Grischun. La media svizra ei mo knapp dapli. Ad oz, suenter ina partenza carpusa, ha auto è conquistau il Grischun, nua che mintga secund ha in auto. Quei dapli che la media svizra. Igl auto, quella maschina che ha midau il mund sco negina autra invenziun del vegnavel tschentaner, ei daventaus in product clav da nossa societad da consum. Dalla maschina non grata al triumf? Il gust vi digl auto, il gust da dir cun auto, quei regl, quei ei segir franc buc vargau. Jeu halt aschia che oz tgei ch'ins di e fa tschontscha sur digl auto ei immediat politic. Ei forsa politicamein buc pli schi correct da dir ch'ins hagi bugen auto, mondi bugen cun auto, aber sch'ins ha in grond, in pign, in in colurau, ni in ner ni in alv, quei dat ad in'identitad. Quei ei per mei la zona nua ch'jeu sesentel bein, la zona nua ch'jeu sun sco da casa. Tschüss.